Le cœur battant à tout rompre, je fixais l'écran de mon téléphone, les doigts tremblants sur le clavier virtuel. C'est toi, Sandrine. C'est vraiment toi? Les mots s'échappèrent de ma gorge comme un sanglot étouffé. Tandis que la porte de l'appartement s'ouvrait derrière moi, laissant entrer l'odeur salée de la mer et le rire léger d'une voix que je connaissais désormais par cœur. Et là, dans le silence qui suivit, je compris que le destin, ce farceur cruel, venait de renverser ma vie entière d'un simple coup de pouce algorithmique. C'était une soirée doux étouffante à Barcelone, où l'air vibrait encore de la chaleur du jour, imprégné des effluves de jasmin et de churros qui montaient des rues en contrebas. J'avais fui Paris 6 mois plus tôt, lassé des regards en coin de ma famille, des murmures dans les couloirs du bureau, et de cette solitude qui me rongeait comme une plaie ouverte. Ici, dans ce quartier bohème de Gracia, avec ses balcons fleuris et ses ruelles pavées qui serpentaient comme des veines vivantes, je cherchais une renaissance. Mais ce soir-là, alors que je sweepais distraitement sur cette application de rencontre un caprice, un défi lancé à l'univers, je n'aurais jamais imaginé que l'univers me répondrait avec une ironie aussi impitoyable. Tout avait commencé innocemment, ou du moins c'est ce que je me disais pour me rassurer. Salut. Je m'appelle Céline. Parisienne exilée à Barcelone, à la recherche d'un café noir et d'une conversation qui ne tourne pas autour du temps qu'il fait. Mon profil était banal. Une photo floue de moi devant la Sagrada Familia. Un sourire forcé pour masquer la fatigue des nuits blanches. Et puis, elle était apparue, Sandrine. 30 ans. Amoureuse des livres oubliés et des vagues qui chuchotent des secrets. Barna depuis toujours, mais avec un faible pour l'accent français. Son avatar montrait un profil en noir et blanc. Cheveux courts ébouriffés par le vent. Regard perdu dans l'horizon d'une plage déserte. Quelque chose en elle m'avait accroché. Comme un hameçon dans la chair tendre du cœur. Nos messages s'étaient enchaînés comme une valse endiablée. D'abord timide. Des échanges sur les meilleurs spots pour un verre mu au soleil couchant. Sur les poèmes de Baudelaire qu'elle adorait en cachette, il y a dans leurs yeux une flamme qui brûle sans consumer, avait-elle écrit un soir? Et j'avais rougi seule dans mon lit. Puis, plus intime, elle me confiait ses doutes sur sa famille. Ses parents catalans traditionalistes qui voyaient en elle une fille modèle. Professeur de littérature à l'université. Toujours impeccable en tailleur chic. Et toi, Céline? Qu'est-ce qui t'a poussé à traverser les Pyrénées? J'avais hésité. Puis lâché, l'amour. Ou plutôt son absence. Et toi? Qu'est-ce qui te retient ici? Sa réponse avait été un émoji cœur. Suivi de « peut-être que je cherche encore ». Je ne l'avais pas vu en vrai? Bien sûr. Pas encore. Nous avions fixé un rendez-vous pour le lendemain. Dans un petit bar caché du Born. Avec ses murs couverts de graffitis poétiques et ses bougies vacillantes. J'imaginais son rire. Ce timbre chaud qu'elle décrivait dans ses audios volés. Tard le soir quand Barcelone s'endormait sous un ciel étoilé. Mais la vie. Cette coquine. En avait décidé autrement. L'appartement que je partageais depuis 2 semaines était un bijou précaire, un 3e étage sans ascenseur. Avec des tuiles rouges qui craquaient sous les pas et une vue imprenable sur les toits orangés. Ma colocataire précédente avait fui pour un job à Madrid. Me laissant seule avec les factures et un vide à combler. L'agence m'avait envoyé Sandrine, oui. Ce nom banal. Sandrine Lopez. Professeure. 30 ans. Originaire de Tarragone mais barcelonaise d'adoption. Elle était arrivée un mardi pluvieux. Valise à la main. Un chat noir miaulant dans son panier. Salut. Céline. J'espère que je ne te dérange pas avec mes livres.
J'en ai une montagne. Son sourire était franc. Ses yeux marrons pétillants sous des lunettes à monture fine. Et j'avais senti un frisson inexplicable. Comme si l'air s'était chargé d'électricité statique. Nous avions cohabité sans heurts ces premiers jours, elle. Absorbée par ses cours sur Proust et les existentialistes, moi. Graphiste freelance. Noircissant des nuits à esquisser des affiches pour des festivals indie. Des bonjours polis dans la cuisine exiguë. Où elle préparait des paellas végétariennes pendant que je sirotais mon café au lait. Tu parles un français impeccable, lui avais-je dit un matin. Admirative. Les années à Toulouse pour mes études. J'adore Paris. Mais Barcelone. C'est la liberté. Elle avait ri. Un son cristallin qui m'avait fait tressaillir. Et voilà que. Ce soir-là. En scrollant nos chats sur l'app. Une photo qu'elle avait envoyée, un selfie torse nu. Épaules nues sous un châle coloré. Pris dans ce qui ressemblait furieusement à notre salle de bain, avait tout fait basculer. Le carrelage moucheté. Le miroir fêlé au coin. C'était chez nous. Elle était Luna Noire 87. La femme qui hantait mes rêves depuis des semaines. Je lâchai mon téléphone comme s'il me brûlait. La porte claqua doucement. Et Sandrine entra. Secouant ses cheveux mouillés par la bruine méditerranéenne. Désolée pour le retard. La manif pour les droits LGBTQ+ a traîné en longueur ce soir. Tu imagines. Des centaines de personnes dans les Ramblas. Criant pour l'égalité. Sa voix s'éteignit quand elle me vit. Blême. Adossée au comptoir. Céline? Qu'est-ce qui se passe? Tu as l'air d'avoir vu un fantôme. Je ne pus retenir les mots. Luna Noire 87. C'est toi. N'est-ce pas? Son visage se figea. Puis un éclat de compréhension traversa ses yeux, suivi d'une rougeur qui remonta jusqu'à ses joues. Elle posa son sac lentement, comme si chaque geste pouvait briser le fragile équilibre de la pièce. Comment? Oh mon Dieu! Elle s'approcha. Hésitante. Et nos regards se verrouillèrent, ce même vert intense contre ce marron profond que j'avais fantasmé tant de fois. Je ne savais pas. Pas au début. Et puis, quand j'ai vu ton nom sur le bail, j'ai paniqué. J'avais peur de tout gâcher. Le silence s'étira. Lourd comme la moiteur de l'air. Je sentis les larmes monter. Un mélange de joie brute et de terreur viscérale. Tu m'as menti. Ou du moins, tu as omis. Et moi? Je t'ai raconté tout, mes peurs, mes désirs. Cette nuit où j'ai pleuré en pensant à une femme qui n'était qu'un écran. Elle tendit la main. Effleura mon bras. Et ce contact peau contre peau. Pour la première fois fut comme une étincelle dans la poudre. Pardonne-moi. Céline. J'étais terrifiée. Ici. À Barcelone. On se bat pour être soi-même. Mais quand c'est sous ton toit. J'ai voulu te protéger. Nous protéger. Nous restâmes là. Immobiles. Le chat ronronnant à nos pieds comme un cœur discret. Et dans ce instant suspendu, je sus que tout avait changé. Non pas en pire, mais en un chaos magnifique. Où l'amour, ce vieux filou, tissait déjà ses premiers nœuds. Les jours suivants furent une danse maladroite sur le fil du rasoir. Par jour, nous étions colocataires, Sandrine corrigeant des copies à la table en bois patiné. Moi tapotant sur mon ordinateur. Nos regards se croisant par accident ou pas au-dessus des tasses de thé fumant. Passe le sucre. S'il te plaît, murmurait-elle. Et sa voix portait encore l'écho de nos messages nocturnes. Ses confessions chuchotées à l'abri des pixels.
Par nuit, quand la ville s'assoupissait sous un voile de brume marine, nous redevenions Luna et Célie. Nos pseudos comme des masques tombés. Allongés sur le canapé usé, un verre de cava à la main. Nous parlions jusqu'à l'aube, de ces premiers baisers volés dans les vignes de Priorat. De mes errances parisiennes dans les cafés lesbiens de Marais. Tu sais, j'ai toujours su que j'étais différente, avoua-t-elle un soir. Les jambes repliées sous elle. Le feu des bougies dansant sur son visage. Ma mère me traînait à la messe. Mon père rêvait d'un gendre avocat. Et moi? Je lisais Colette en cachette, imaginant des amours interdites sous les platanes de la Rambla. Je hochais la tête, le cœur serré. Moi, c'était pire. Ma sœur m'a surprise avec un magazine queer. Et depuis, c'est le silence. Comme si j'étais une tache sur le tableau familial. Nos mains se frôlèrent. Et cette fois, je ne reculais pas. Ses doigts étaient chauds. Calleux d'avoir feuilleté trop de pages jaunies. Bientôt, les silences se muèrent en regards prolongés. En rires complices qui éclataient comme des bulles de champagne. Un matin, elle cuisina des crêpes, un clin d'œil à mon accent, et nous mangeâmes sur le balcon. Les pieds pendant au-dessus du vide. Observant les passants minuscules comme des fourmis amoureuses. Et si on essayait? Vraiment, proposa-t-elle. Ses yeux implorants. J'acquiesçai. Le souffle court. Notre premier baiser fut timide. Un effleurement de lèvres au goût de sucre et de sel. Sous le regard indifférent d'un goéland perché sur la rambarde. Mais l'amour, en Espagne comme en France, n'est jamais sans ombre. Sandrine avait ses secrets, enfouis comme des racines sous la terre catalane. Un soir, alors que je rentrais d'une expo photo dans le Raval, je la trouvai au téléphone. Voix brisée, maman. Je t'en prie. Ne dis rien à papa. C'est compliqué. Elle raccrocha précipitamment, me voyant dans l'encadrement de la porte. Céline. Ce n'est rien. Juste la famille. Mais je vis l'ombre dans ses yeux. Ce voile de peur qui rappelait les miens propres. Nous décidâmes de nous lancer, notre premier vrai rendez-vous. Anonyme parmi les anonymes. Le bar du Born était bondé. Saturé d'odeurs de sangria et de tabac froid. Elle arriva en robe noire ajustée. Cheveux lâchés pour une fois. Et mon cœur manqua un battement. Tu es belle, murmura-t-elle en s'asseyant. Sa main glissant sous la table pour enlacer la mienne. Nous parlâmes de tout et de rien, des fresques de Miro qui ornaient les murs. Des droits des femmes en Catalogne. De ce désir qui nous consumait comme une fièvre douce. Quand elle m'embrassa. Là. Au milieu des rires et des verres qui tintent. Ce fut une explosion, lèvres affamées. Langue qui danse. Le monde se réduisant à ce point de contact brûlant. Pourtant, au fond de moi, une voix murmurait, et si c'était trop beau? Barcelone, avec ses fêtes endiablées et ses luttes quotidiennes, tolérait nos amours. Mais les chaînes du passé étaient tenaces. Sandrine évitait les appels de sa mère. Prétextant des réunions, moi, je n'osais pas envoyer de photos de nous à ma sœur, craignant le jugement transatlantique. Nous étions deux âmes errantes, soudées par un fil fragile, ignorant que la tempête couvait déjà. Les semaines s'écoulèrent comme un vin doux, âpre et enivrant. Notre appartement devint un cocon, un sanctuaire où les murs ocre absorbaient nos murmures et nos rires. Sandrine m'initia à ses rituels, les promenades au lever du soleil sur la plage de la Barceloneta, où nous marchions pieds nus dans le sable froid, main dans la main, évitant les joggeurs matinaux. Regarde,
Les vagues racontent nos histoires, disait-elle, traçant des cœurs éphémères dans l'écume. Je l'écoutais. Fascinée par sa passion pour les mots, elle récitait des vers de Lorca. Sa voix se brisant sur les images de jardins secrets et d'amour maudite. En retour, je lui montrais mon monde, mes croquis à demi finis. Des portraits de femmes fortes inspirés par Frida Kahlo. Exposés sur les murs de notre chambre commune, un espace que nous avions transformé en nid d'amantes. Avec des voilages légers et des livres empilés comme des tours de Babel. Tu as un don pour capturer l'âme, me souffla-t-elle un soir. Allongée sur le lit. Ma tête sur son ventre. Ses doigts peignaient des arabesques sur ma peau. Et nous faisions l'amour lentement. Comme si chaque caresse était une prière païenne. Un hommage à ce corps que nous découvrions enfin sans voile numérique. Mais sous cette idylle, les fissures apparurent, subtiles comme les craquelures d'une fresque ancienne. Un appel de sa mère. Encore, Sandrine. Ton père est malade. Il veut te voir. Et il pose des questions sur ta vie. Elle raccrocha, les lèvres pincées, et se réfugia dans ses papiers. C'est rien, Céline. Juste le devoir filial. Mais je voyais bien, ses nuits agitées. Ses yeux cernés le matin. Cette distance qui s'insinuait comme une brume froide. Parle-moi, implorai-je un soir. Après un dîner partagé de tapas improvisés olive noire. Fromage manchego fondant. Elle hésita. Puis lâcha, ma famille. Ils ne savent pas. Pour moi. Pour nous. Et papa. Avec son cœur fragile. Je ne peux pas risquer. Je la serrai contre moi. Sentant son corps trembler. On affrontera ça ensemble. Comme tout. Mais au fond. La peur me rongeait. Ma propre famille. À Paris. N'était qu'un fantôme distant, ma sœur Claire. Mariée à un banquier falot. Qui m'envoyait des cartes postales laconiques, mes parents. Englués dans leur routine de banlieue. Ignorant tout de mes nuits solitaires. J'avais fui pour respirer. Mais l'exil amplifiait les échos du passé. Puis vint l'invitation, le mariage de la cousine de Sandrine. À Tarragone. Une cérémonie champêtre sous les cyprès centenaires. Viens avec moi, me supplia-t-elle. Les yeux brillants. En tant qu'amie. Juste pour me tenir la main sous la table. J'acceptai. Le cœur gonflé d'espoir fou. Nous partîmes en train. Le clic-clac des rails rythmant nos silences complices. Tarragone était un joyau roman. Avec ses amphithéâtres en ruine et ses mers turquoises qui léchaient les falaises. La famille de Sandrine nous accueillit avec effusion, tant en mantilles brodées. Oncle bedonnant serrant des mains vigoureuses. Céline. La Parisienne. Raconte-nous la tour Eiffel, s'exclama la mère. Une femme aux cheveux grisonnants et au sourire forcé. Sandrine était rayonnante en robe verte olive. Mais je sentais sa tension. Comme un fil d'acier sous la soie. Pendant la cérémonie. Sous un ciel d'azur impitoyable. Nous étions assises côte à côte. Nos cuisses se frôlant discrètement. La mariée. Radieuse en blanc. Échangeait des vœux éternels. Et je vis une larme couler sur la joue de Sandrine. C'est beau. Non, murmura-t-elle. Oui. Mais le nôtre sera plus libre, répondis-je. Posant un baiser sur sa tempe. Elle rougit. Jetant un regard nerveux autour d'elle. Le dîner fut un tourbillon, paella géante mijotant sur des feux de bois. Guitare flamenco pleurant des mélodies ardentes. Sandrine dansa avec son cousin. Ses hanches ondulant au rythme primitif. Et je l'admirais de loin. Un verre de Rioja à la main. Puis, elle m'entraîna dans la danse.
nos corps se mouvant en harmonie précaire, ignorant les regards curieux. Je t'aime, souffla-t-elle à mon oreille. Et le monde s'effaça. Mais le lendemain, la bulle éclata. Sa mère, découvrant une photo sur mon téléphone nous deux, enlacés sur la plage la veille au soir, confronta Sandrine dans le jardin familial. Qu'est-ce que c'est que ça? Une amie? Ou pire? La voix de la mère était un mélange de dégoût et de peur. Un écho des vieux tabous catalans. Sandrine blêmit. Balbutia, maman. C'est de l'amour. Pur et vrai. Je surgis. Le cœur en vrac, madame. Je l'aime. Plus que tout. Le silence qui suivit fut assourdissant, brisé seulement par le chant des cigales. Sa mère se détourna, les épaules voûtées. Tu brises ton père. Et nous? Sandrine pleura cette nuit-là. Dans mes bras. Dans une chambre d'hôte anonyme. Je ne peux pas les perdre. Céline. Pas encore. Le retour à Barcelone fut un calvaire muet. Le train filant comme une veine ouverte. De retour dans notre appartement, la réalité nous rattrapa. Sandrine s'enferma dans le déni, c'était une erreur d'y aller. On reste discrète? D'accord? Juste nous deux. Mais la graine du doute était plantée. Je sentais son éloignement. Ses textos non répondus. Ces soirées où elle rentrait tard d'une réunion avec des collègues. Un soir. Je craquai, est-ce que tu regrettes? Nous. Elle me fixa. Les yeux rougis, jamais. Mais j'ai peur. Céline. Peur de tout perdre. C'est alors que l'autre ombre surgit, un message anonyme sur l'app. D'un profil fantôme. Luna Noire 87. Tu joues à 2 tableaux? Demande à ta colocataire ce qu'elle sait de Martha. Point. Mon sang se glaça. Qui était Martha? Et pourquoi ce nom résonnait-il comme un poison lent? Je fouillai discrètement un soir où Sandrine dormait, épuisée par une journée de cours. Dans son tiroir, sous une pile de romans jaunis, un carnet, des dates, des lieux. Martha Café El Xampagnet. 20h. Mon estomac se noie. Était-ce une ex? Une rivale? Ou pire? Une trahison? Le lendemain, je l'affrontai. Le carnet à la main. Qui est Martha? Son visage se décomposa. Un masque de culpabilité. Céline. Ce n'est pas ce que tu crois. Laisse-moi expliquer. Mais les mots se bousculaient. Et la tempête, cette fois, n'était plus métaphorique. La confrontation éclata comme un orage d'été sur la Costa Brava. Violente et cathartique. Nous étions dans la cuisine. Le soleil filtrant à travers les volets mi-clos. Projetant des rayures dorées sur le sol carrelé. Sandrine s'effondra sur une chaise. Le visage entre les mains. Martha. C'est ma sœur. Ma grande sœur? Celle qui a fui la famille il y a 10 ans parce qu'elle était lesbienne. Et enceinte d'un amour impossible. Ces mots tombèrent comme des pierres dans un étang calme, ridant la surface de notre quiétude. Je m'agenouillai devant elle. Stupéfaite. Ta sœur? Mais pourquoi le cacher? Pourquoi ces rendez-vous secrets? Elle releva la tête, les yeux noyés de larmes. Parce qu'elle est revenue? Céline. Revenue à Barcelone? Avec sa fille de 5 ans. Et un passé qui la hante. Son ex l'a abandonnée. La famille l'a reniée. Elle m'a contacté via l'app ironie du sort. Elle y cherchait du soutien anonyme.
Et moi? Idiote. Je lui ai donné des conseils sans savoir que c'était elle. Un rire amer échappa à ses lèvres. J'ai peur pour elle. Pour nous toutes. Si maman l'apprend, ce sera la fin. Le soulagement me submergea, mêlé à une vague de tendresse. Pourquoi ne m'as-tu pas dit? Je suis là. Sandrine. Pour toi. Pour elle. Elle me prit dans ses bras. Son corps secoué de sanglots. J'avais honte. Honte de cette famille dysfonctionnelle? De ces secrets qui pourrissent tout. Et toi? Tu es si forte. Si libre dans ton exil. Nous pleurâmes ensemble. Puis nous nous embrassâmes avec une urgence nouvelle. Comme pour sceller une alliance forgée dans la vulnérabilité. Martha devint une présence fantôme, puis réelle. Nous la rencontrâmes dans un parc ombragé du Peuple sec, où les palmiers se balançaient comme des sentinelles bienveillantes. Elle était Sandrine en plus usée, cheveux noirs attachés en chignon négligé. Yeux marron lasses. Silhouette émaciée serrant contre elle une petite fille aux boucles folles Luna. 5 ans. Un nom qui nous fit sourire amèrement. Tante Sandrine, cria l'enfant en courant vers nous. Et Sandrine la souleva, riant à travers ses larmes. Nous parlâmes des heures, Martha raconta son amour perdu à Madrid. Une femme peintre qu'il avait quittée pour un galeriste macho, les nuits sans sommeil avec un bébé hurlant. Les jobs précaires pour survivre. J'ai fui parce que l'Espagne, malgré ses fiertés arc-en-ciel, avale encore ses filles queer comme des hontes, confia-t-elle. La voix rauque. Je partageais mes propres cicatrices, les rejets parisiens. Les thérapies inutiles imposées par des parents bien pensants. Mais ici, à Barcelone, on peut reconstruire, dis-je. Et pour la première fois, je le crus. Sandrine organisa un dîner chez nous paella aux fruits de mer. Vin blanc frais de la région. Luna jouait par terre avec des crayons, dessinant des familles improbables, 2 mamans, une petite fille, un chat noir. C'est nous, déclara-t-elle fièrement. Et nous éclatâmes de rire. Un baume sur nos âmes écorchées. Ce soir-là, après leur départ, Sandrine et moi fîmes l'amour avec une douceur infinie. Nos corps entrelacés comme des racines cherchant la lumière. Je t'aime. Céline. Pour de vrai? Sans masque, murmura-t-elle dans l'obscurité. Et je sus que c'était le pivot. Le moment où l'amour passe de la flamme vacillante au feu stable. Pourtant, le destin, ce peintre cruel, n'en avait pas fini avec nous. La trahison vint de l'intérieur, comme un poison lent. La mère de Sandrine, alertée par un oncle bavard lors du mariage, débarqua un après-midi sans prévenir. Elle frappa à la porte. Un panier de fruits à la main figue mûre. Grenades éclatantes. Mais son visage était un masque de reproche. Sandrine. J'ai entendu des rumeurs. Sur toi. Sur cette amie française. Et Martha? Elle est revenue? Avec l'enfant illégitime? Sandrine la fit entrer. Pâle comme un linge. Je restai en retrait. Dans la chambre. Écoutant les voix monter comme une marée. Maman. Arrête. Céline est ma compagne. Mon amour. Et Martha est ta fille. Pas une tache. Un silence. Puis un cri étouffé. Amour? Avec une femme? Tu nous déshonores. Et ton père? Mourant. Qui rêve d'une lignée propre. Les mots de la mère étaient des flèches empoisonnées. Imprégnées de siècles de catholicisme rigide et de machisme latent. Je surgis. Le cœur en furie. Madame Lopez?
L'honneur n'est pas dans les apparences, mais dans le cœur. Sandrine est une femme extraordinaire. Et votre famille devrait s'en enorgueillir. Pas la briser. La mère me toisa, les lèvres tremblantes. Toi, l'étrangère. Tu corromps ma fille. Puis, à Sandrine, choisis. Nous. Ou ça. Le choix fut un poignard. Sandrine, déchirée, murmura, maman. Je te choisis. Mais pas au prix de mon âme. La porte claqua. Et la mère partit, laissant derrière elle un sillage de chagrin. Sandrine s'effondra. Et je la tins, murmurant des promesses vides, ça ira. On est plus forte. Mais la trahison profonde vint plus tard, d'une source inattendue. Un soir, après une manif pour les droits trans dans les rues enflammées du Raval fumé de feux de Bengale, cris de solidarité. Nous rentrâmes épuisés. Sur la table, une lettre de ma sœur Claire. Céline. Maman est malade. Cancer. Elle veut te voir. Et elle sait. Pour tes choix. Reviens. Avant qu'il ne soit trop tard. Les mots me frappèrent comme un coup de marteau. Ma famille. Cette forteresse froide. M'appelait enfin, mais à quel prix? Sandrine lui par-dessus mon épaule. Son visage se fermant. Va. C'est ta mère. Mais dans ses yeux, je lus la peur, celle de l'abandon, de l'éloignement océanique. Et nous, demandai-je. La voix brisée. Elle haussa les épaules. Un geste si français dans son exil catalan. L'amour vrai attend. Ou pas. La nuit fut un tourbillon de doutes. Je fis mes bagages en silence. Un vol réservé pour l'aube. Sandrine me raccompagna à l'aéroport. Elle prate bruissant de voyageurs anonymes. Appelle-moi tous les jours, implora-t-elle. Nos doigts enlacés sur le trottoir. Notre baiser d'adieu fut salé de larmes. Un serment muet sous les néons clignotants. Paris m'accueillit avec sa pluie grise. Un contraste cruel avec le soleil barcelonais. Ma mère, amaigrie dans son lit d'hôpital, me serra faiblement la main. Ma fille. Je suis désolée. Pour tout. Les mots manquèrent. Mais les silences parlèrent, regret. Pardon fragile. Ma sœur, stoïque, organisa les visites, évitant tout regard sur mon alliance invisible. Pourtant, la distance rongeait. Les appels avec Sandrine se raréfiaient, je suis fatiguée. Les cours. Puis, un soir, le coup près, Céline. J'ai revu maman. Elle pleure tous les jours. Et Martha. Elle a besoin de moi ici. Une pause. Puis, peut-être qu'on a été trop vite. Trop intense. Le cœur en miettes. Je compris la trahison, pas une infidélité charnelle. Mais émotionnelle. Ce retrait lâche face à la pression familiale. Tu me choisis pas. Sandrine. Tu nous abandonnes. Elle sanglota, pardonne-moi. J'ai peur. Les mois suivants furent un exil dans l'exil. Paris, avec ses boulevards haussmanniens et ses cafés enfumés, me sembla une prison dorée. Ma mère lutta vaillamment chimio. Rire forcé autour de soupes tièdes. Et je restai. Soignante malgré moi. Tissant des liens ténus avec ma sœur. Tu as changé, me dit Claire un soir. Sous les lumières tamisées d'un bistrot du quartier latin. 7. Sandrine? Elle t'a rendue vivante.
Je hochai la tête, la gorge nouée. Et maintenant? Je suis en miettes. Sandrine. De son côté. Sombra dans le silence radio. Un message par-ci. Un appel avorté par là. J'appris par Martha. Via un texto laconique, elle va mal. La famille la presse. Reviens. Si tu l'aimes encore. Mais l'amour. Blessé. Se muait en rancœur. Je marchais seul le long de la Seine. Imaginant nos promenades barcelonaises. Et pleurais sous les ponts voûtés. Puis. Le point de rupture, une nuit d'insomnie. Je scrollais l'app par masochisme. Son profil, Luna Noir 87. En pause. Cherche paix intérieure. Et une nouvelle photo, elle. Seule sur la plage. Regard tourné vers l'intérieur. Le cœur fendu. Je l'appelais. Pourquoi? Sandrine? Pourquoi me laisser comme ça? Sa voix. Brisée par les sanglots, je suis faible. Céline. Maman m'a forcé à promettre, pas de scandale. Pas de fille. Et papa est mort la semaine dernière. Mort sans me pardonner. Le deuil la rongeait. Un gouffre béant. Viens, implorai-je. Où je viens? Elle hésita. Puis, viens. Pour l'enterrement. Pour moi. Je pris le premier vol. Atterrissant sous un ciel plombé de Barcelone. L'appartement était un mausolée, photo jaunie de la famille. Le chat miaulant dans le vide. Sandrine m'ouvrit. Spectrale, joues creusées. Yeux rougis. Tu es là. Nous nous effondrames dans les bras l'une de l'autre. Un barrage cédant enfin. L'enterrement fut un rituel catalan austère, église gothique du Barry gothique. Pleurs discrets. Couronne de laurier. La mère de Sandrine. Voilée de noir. M'ignora superbement. Mais Martha. Tenant Luna par la main. Me serra contre elle, merci d'être revenue. Elle a besoin de toi. Après la cérémonie. Sur les marches de pierre usée. Sandrine craqua, il est mort en me haïssant. À cause de moi. De nous. Je la ramenai à la maison. Où nous parlâmes jusqu'au bout de la nuit. L'amour n'est pas une trahison. Sandrine. C'est une rébellion. Contre les chaînes. Contre la peur. Elle hocha la tête. Brisée mais résolue. Aide-moi à me relever. La guérison fut lente. Un chemin pavé de pierres anguleuses. Nous réapprîmes à nous toucher, caresses hésitantes. Baisers qui goûtaient le sel des larmes. Martha s'installa temporairement. Transformant l'appart en foyer élargi dîner bruyant. Rire de Luna résonnant comme une musique nouvelle. La mer. Après des mois de glace. Craquela, une lettre arrivée un matin pluvieux. Je ne comprends pas. Mais je t'aime. Viens avec elle pour le café. Le premier thé fut tendu. Dans un salon bourgeois de l'Exemple, tasse de porcelaine cliquetant. Silence lourd. Madame Lopez, dis-je doucement. Sandrine est votre fille. Et je suis chanceuse de l'aimer. La mère baissa les yeux. Puis, appelez-moi Rosa. Et protégez-la. Ce fut un début. Fragile comme une olive dans la paume. Ma propre famille. Informée par Claire. Envoya une carte, on est fiers. Reviens quand tu veux. Ma mère. Rétablie. Ajouta une note manuscrite, l'amour est plus fort que les préjugés. Pardonne-moi. Aujourd'hui. 1 an plus tard. Nous vivons encore à Barcelone. Dans un appartement plus grand.
avec vue sur la mer. Sandrine enseigne avec passion. Intégrant des textes queer dans ses cours, je expose mes toiles dans une galerie du Born. Portrait de femmes aimantes. Libre. Martha a trouvé un job. Luna grandit entourée d'amour pluriel. Et nous? Nous marchons main dans la main sur la Rambla. Défiant les regards résiduels. Nos rires fusant comme des fontaines. L'amour. Ce voyageur infatigable. Nous a trahis. Brisée. Mais reconstruite. Dans l'ombre des platanes. Sous le soleil impitoyable. Nous savons, rien n'est changé. Et tout l'est. Pour le meilleur. Humain et profondément. Follement vivant.